Manipur ki hauzik oiriba fiba masida khwaidagi maru oiribasi lamdamasigi apunbagi saktam kaidana thamba amadi mahausagi punsida purakpani discussion tawbuda akaiba leite lamdam asibu mahausagi punsida puraknaba hotnabada matam sangtha hangadaba amadi atopa furupta nungairoidaba leiragadi discussion tawdabana fai haina thangmaibangi MLA KH Joykishan na fongdokre wafam si thangmaiban khuyatong semgat sagatpa amadi MLA sigi meeting makada khuyatong crematorium ground nauna semgat sagatuna miyam da kusinabagi thauramda fongdokibani MLA Joykishan makha tarodun hai discussion amadi debate haibasi mahaki oinadi wakalon fongdoknaba haina khalli aikhoida leiriba wakalon adu fai fate khanaba amadi asoiba chumthoknabagi Pambaini haina afaba romda lawbayai haina MLA Kumukjam Joykishan fongdokhi mahang hai adubu discussion natraga debate taw kangyet yetpa angam tanabagi mawongda laklagadi fatte lamdamasibu mahausagi punsida puraknaba hotnabada kathokpa ama changi haina fongdokhi thangmaiban esigi chokot thaurangi matangda MLA sina makha taruduna constituency esigi chokot thaurangi thabak thauram sing miyamga loinana paikatuna lakli makatan su paikat kigani haiki amoromda khuyatong semgot sagatpa maruki maikaidagi crematorium ground semgotpa da mateng panglakhiba MLA bu laikai miyamna thagatpa fongdokhi electrical furnace to regadi yamna thun taw yam rina su yagra khoi khana se madu khoi pakhana ba ai akhang ai singa tanaraga ai madu su ai pakhana ba tawjage dharma karma ga mari leina ba myo bu kan perform sing se masi jaga khuding masi khoi na lu na na thamba koi isha sha gi daite ne khanba masi tawbiu debate tawbagi di thoina kai di haita kana guma kanglu ama community mari hurt to honda haita aduga maroi na khoi na tawsi manipuri ji lai riba jangchar se khoi maroi di khoi manipur integrity manipur peace porok pai je sidena maroi ba leiti adu manipur shanti porok nabada khoi khodi mangna sacrifice to naba mi gi thamoi nungare daba sauning hangada ba irang sangdaga daba pista karaka daba singye sidi to bidaba discussion oiraga su phareng turen chirka daba haitare ko paina khoi pandam se manipur da shanti ora punse masiwen thambiu